Üldse see meretemaatika on Eesti kunstis olnud mitte selline sulnis sillerdav romantiline meri, nagu Aivasovski on teda kujutanud, vaid ta on töö. Aga ei ole, ikka meri seotakse mingi töö tegemisega, sadamate, laevade. Ja praktiliste asjadega, et siin ei ole mingit poeetikat. Nagu selles samas töö ja vile seltskonnas on meil Henno Arraku Suured ja väikesed laevad 64. aastast. Väga kompaktne, raske liikuv, Ja näha, et laevad magavad seal, aga kohe tuleb hommik ja nad ärkavad ellu ja hakkavad vilet laskma. Ja sinu töö ja vile pealkirjast inspireerituna mina lisasin ühe töö muuses sinna gruppi, mida mul ennem ei olnudki ehk nagu plaanis, aga mis oli väga lahe töö, mida ma siin Hausgalerii sahtlis kogu aeg hoidsin ja see oli see Evald Okase Töötud. Nii et kui ma seda sinu pealkirja nägin, siis ma ütlen, hei, paneme selle töö, et selle töö hetk saabus. Kuidas sa sellega suhestusid või mis emotsiooni see sus tekitas, kui ma selle kõik pildi on väga saatsin? lihtne. Evald Okas, privilegeeritud kunstnik Nõukogude Eestis ja Nõukogude Liidus, väga andekas, ütleme selline Picasso stiilis rahuvõitleja, kes on sõda näinud, kes teab, mis on elu, kes teab, mis on nagu naised, eks ole, kelle põhimotiiv on, kui sa ütled Evald Okas, siis kohe tuleb naised, eks ole. Aga siis, kui ta läheb reisile Itaaliasse, ja siis ta järsku, tal tekib nagu kaastunne nende töötute vastu. Ja ta kujutab neid hästi inimlikult, sügava sümpaatiaga ja teatud mõttes leebe ühiskonna kriitikaga. Aga Evald Okas kujutas Itaalias ikka põhiliselt ilusaid naisi ja selliseid karaktereid, selliseid võimsaid karaktereid. Nii nagu ta Jaapanis kujutab, igal pool reisil ta otsis neid selliseid võimsaid karaktereid, keda ta, on näha, et ta väga nagu, kuidas öelda, on positiivne, nagu vaatab neid positiivse pilguga. Aga siis neid töötud ta vaatab ka positiivse pilguga, aga siis nagu ühiskonna kriitikaga omamoodi. Ja siis meil oli selles samas grupis üks töö, see oli see sama Evald Okase naistest rääkides hispaanlanna, mille peale me mõtlesime, et see on nüüd see töö, kuhu gruppi me ta paneme. Mis ei kuulu sinna. Mis ei kuulu nagu ühtepidi kusagile, sest ta oli niivõrd eriline teos tegelikult kogu selle see on nüüd see võimas karakter, naiskarakter, keda Evald Okas otsis üle maailma eri rahvustest, eks ole, eri rassidest. Et nad on kõik siuksed, sa näed, et seal taga on nagu terve hiigelkultuur, mis väljendub tema riietuses, tema silmavaates, tema karakteris, tema nagu etnograafias, antropoloogias. Et kõik viitab nagu ühemõtteliselt Hispaaniale. Et see on nüüd nii-öelda tüüpiline Evald Okas. Ja siis sai see Evald Okas ja hispaanlanna sellesse gruppi eritähelepanu osaliseks. Eritähelepanuga sinna meeste ja töö ja kõige keskele, et see on niisugune naise paua.